Pathian bia i ruah kho ṭhan dingin caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian a min kan thangṭhat. Pathian thangṭhatnak chungah a rak i telmi nan dihlak cungah kan Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih nih velngeihnak in pe ko hna seh. Cathiang kan rel lai. Salm 50 relnak 14. Pathian sinah lawmhnak chim cu nan raithawinak siseh law, lianngan bik cu kan in pek lai tiah nan i kammi pekchanh awk vialte cu pe ṭhan ko u. Relnak 23. Lawmhnak chim hi keimah upatnak thawinak cu a si. Ka nawl a ngaimi cu ka khamh hrimhrim hna lai, a ti. Thesalon kuatkhatnak a ngan panga, a hme 16, 17, 18. Nan tha nuam zungzal ko u. Thla cam camcin ko u. Zei caan paoh ah lunglawmhnak chim zungzal u. A bia thluachuahnak petu kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Tuzaan thawngṭha bianung chung ka chim dingmi chung ka luh hlan te ah biahmaiṭhi ah kaa khat hnih te van tenh ta ka duhmi cu atu ah a lar ngaingaimi ceih a tong ngaimi cu mi tampi nih an upatmi Pope Francis nih bia a chimmi kha a si. Mah cucu hitihin a chim: Ngeihkhat ṭhitumnak a tuahmi hna zong Pathian fale an si caah kan cohlan awk a si ko ti kha a bia a chimmi cu a si. Mah cucu minung tampi nih an soisel i mi cheukhat nih an thangṭhat ve. Ka thinlung chungah bia chim ngaingai, zeicahtiah Baibal nih Pathian bia nih fiang tein a chimmi Pathian duhmi a si lo tiah fiang tein a lang komi thil kha caan tampi Pathian rian ka ṭuan ai ti ve komi hna zong nih minung mithmai hmuh duh ah maw asiloah khuaruat kho ti deuh lei in maw si hnga? Pathian nih a duh lomi thil fiang tein a chim komi kha phundang in mer hi atu kan chan ah hin a um cuahmahmi thil a cangmi cu si. Cu nih ka nunnak ah thazaang a ka pekmi le fim a ka chimhmi le ralrin a ka pekmi cu Pathian bia nih a si lo a timi cu a si lo ti kha kan rian a si ko i Pathian bia nih a hmaan a dik a timi cu a hmaan a dik kan ti kha kan rian a si ko. Pathian bia nih a dik a timi mi pakhat khat maw, bu pakhat khat maw, midang hna sin mithmai ṭha hmuh duhnak men ah Pathian bia hi Pathian rian a ṭuanmi hna le zumtu ṭha hna nih cun kan mer awk a si lo ti hi ka nunnak ah fak piin rian a ṭuanmi a si. Cucaah kan Baibal chung zongah kan hmuhmi cu na bialehnak cu a si a si ahcun a si ti si ko seh law a si lo ti si ahcun a si lo ti kha si ko seh ti zong kan hmuh bantuk tein zumtu kan nunnak ah a biapi tukmi cu midang nih zeitindah an ruah hnga, midang nih zeitindah an ka hmuh hnga timi nak nakin Pathian nih a chimmi chungah fek te kan dir hi a biapi bikmi a si ti hi tu biahmaiṭhi bantuk te ah van langhta ka duhmi a si. Pathian nih a hman ngaingaimi cauk zong tampi a kan ṭialpiakmi Pastor Rick Warren CCN nih CNN nih sorry CNN nih interview an tuahmi pakhat ah a chimmi cu atu ngeihkhat ṭhit-upnak kong he an rak tuahmi ah minung sin in mithmai ṭha hmuhnak in Pathian sinin mithmai ṭha hmuh hi ka duh deuh zungzalmi a si tiah tawifiang tein a rak leh hna. Cucaah cun kannih zong zumtu hna kan nunnak ah a biapi tukmi cu midang hna sinin mithmai ṭha kan hmuhnak in Pathian sinin mithmai ṭha kan hmuh hi a biapi deuh ti te hi van tenh ta ka duh. Pathian nih a hman ngaingaimi Francis Chan nih hitihin ca a ṭialmi thazaang kai lak tukmi te cu Baibal ca ka rel i cu ka relmi Baibal chungah ka lung a tlin lomi a um a si ahcun keimah ka pal ti a langhtertu a si e ti. Ka duh tuk, ka caah thazaang tuk a si. Ka van nolh hmanh lai. Baibal ca ka rel i Baibal nih a chimmi kha ka lung a tlin lonak a um a si ahcun keimah ka palhnak hngalhtertu a si e. Mah cucu caan caan ah kan nunnak ah a um ve ṭheo ko lai tiah ka ruah. Baibal ca hi kan rel, Pathian bia kan rel i hika zawn te hi cu a si deuh lo ee tiah kan ruahnak zong khi a um kho men. Baibal ca Pathian bia hi a palh kho lo. Baibal he kan lung ai ruan lonak, Baibal he kan lung ai khah lonak a um si ahcun a Baibal hi Pathian bia hi a palh lo i nangmah le keimah tu kha kan chungah palhnak a rak um caah khan a si ko ti a fiantertu a si. Cucaah Pathian bia kan rel ning, kan hmuh ning tein fek tein kan dir hi a biapi tuk ti hi biahmaiṭhi bantuk tein nan sinah thazaang pek te van hrawmh ta hna ka duhmi cu si. Salm 50 chung cu Psalms ṭialtu pa nih Pathian sin i lawmhnak chim hi kan raithawinak siseh law tiah thazaang a kan pekmi kha chim a si. Pathian nih hin kan sin in a kan halmi, kan sin in a duhmi thil hi a sinah lawmhnak chim hi a si i Zei bantuk thilri dah kan pek, zeitluk tam dah kan pek timi nak nakin a thilri cungnak nakin kan thinlung a zoh deuhtu Pathian a si kha kan chim tawnmi thazaang kan in pek tawnmi hna cu a si. Cucaah Pathian nih hin kan sin a kan halmi thil hi a harmi thil a si lo. Ngaihchiah kan pek khawh lo dingmi a kan hal lo. Kan tuah khawh lo dingmi thil a kan hal lo. A kan halmi cu ngakchia bik in upa bik tiang nih a zumhnak a ṭhawng deuh e, a zumhnak a der deuh e timi zongah khin si loin aho cio hmanh nih kanmah le kan sining cio tein kan tuah khawhmi amah sinah lawmhnak chim hi a kan halmi le kan sinin a duhmi a si. Cu ka sin i lawmhnak nan chimmi cu nan rai thawinak si ko seh law a kan ti. A hme pa 23nak ah keimah sin i lawmhnak chim cu upatnak nan ka pek raithawinak si ko seh law e tiah a chimmi ka van relmi te kha a si. Pathian sin i a ṭha bikmi duh a nung bikmi kan pek khawhmi raithawinak cu Bawipa na cungah kai lawm tuk ka cung i na tuahmi thil ruangah hin na cungah kai lawm tuk i na min kan thangṭhat ti hi Pathian nih kan sin a duhmi a si. Upatnak sang bik kan pek khawhmi thawinak zong amah sin lila ah lawmhnak chim hi a si ti hi Salm 50 chungah fiang tein a kan cawnpiakmi si. Cucaah tuzan cu Paul le David nunnak tein ka chim lai i mah cucu caan tawi te chungah thazaang lak khawh kan i zuam hna lai. Thessalon kuatkhatnak a ngan panga a hme 16, 17, 18 ka relmi te ah khan hleiruknak ah cun nan tha nuam zungzal ko u a ti. I mah khakha Mirang in ai ṭialmi kha ka van rel colh caah khan a si i a tam u kan i tlaihmi chungah cun zeitindah ai ṭial ti ahcun a zungzal in i lawm u a ti. I lawm timi te kha Mirang na zoh si ahcun rejoice always ti kha a si i mah khakha rejoice kha a zungzal in siloah nan tha nuam zungzal ko u. Rejoice cu thil pakhat khat kan van hmuh tikah maw kan tinco tik i kan kan thanuamhnak hi a si lo hlah maw tiah ka van ruah. Pahnihnak ah hleisarihnak ah a zungzal in thla cam u. Pariat hleiriatnak zawn te kha zei bantuk thil nan ton hmanh ah lunglawm in um u ti kha ka van rel duhmi cu si. Zei caan paoh ah Lunglawmhnak chim zungzal u ti kha Mirang ta te kha keimah nih ka van leh colhmi te a si. A sullam cu ai khat ko. Zeiruang ah dah nan tha nuam ko u timi le zei caan poah ah lunglawmhnak chim u ti cu ka van cher duh theng ti ahcun Salm chungah a chimmi Salm 50 chungah Pathian nih a kan halmi lawmhnak chim hi Thanksgiving lawmhnak chim a si i mah cucu Thessalon kuat khat a ngan panga a hme 18 chungah a kan chimhmi a biafang hmanmi ai khahnak te kha van langhter ta ka duh caah a si. Hika zawn hmun ah hin Paul nih Thessalon Khrihfabu hna ca a kuat hna tikah zei caan paoh ah Pathian sinah lunglawmhnak bia chim u a ti hna hi ṭha tein sullam ngei tein kan ruah a haumi thil a si tiah hin a pakhatnak ah van chim ta ka duhmi cu zei bantuk thil hmanh ah Pathian sinah i lawm u ti hi a bia a si lo. Ka, ka bia ka van cawh sual dek maw? Zei bantuk thil nan cung a tlun hmanh ah khan cu a tlungmi thil ruang ah cun Pathian hi Pathian sinah lawmhnak chim u ti khi a biafang kaldan a si lo. Zeicahtiah kan cung i a tlungmi zawtnak pakhatkhat kan cung a tlun tikah Bawipa ka zawt caah kai lawm ti hi ai tinhmi a si lo. Harnak kan cung a tlun tikah Bawipa cu bantuk harnak cu ka cung a tlun caah kai lawm ti kha Bible nih a kan fialmi le a kan cawnpiakmi a si fawn lo. Thilchia tampi hi Satan sinin khuachia sinin a ra. Cu bantuk thilchia khuachia sin tampi a rami thil ruang ah khan Pathian sinah lawmhnak chim hi Bible ca nih a kan chimhmi, a kan fialmi, a kan cawnpiakmi, Pathian nih a kan halmi a si lo. Kan cung i a tlungmi thil ruang ah khan Pathian sinah lawmhnak chim si loin zei bantuk zawtnak zong harnak zong kan cung i a tlun ko hmanh ah Pathian nih a kan kaltak lo i lam dangdang in Pathian nih a kan umpi i a kan hngalhnak tu ah khan Pathian sinah lawmhnak chim ding hi Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Mah cucu caan tampi kan nunnak ah cu Baibal ca nih Pathian bia nih a kan duhmi kha phun dang deuh in kan ruah sual tawn caah hin tette kan khaan tik zongah hin kan cung i a tlungmi thil ruangah hin lawmhnak hi kan cung i a tlungmi thil harnak ruangah lawmhnak kan chim tawnmi kha a cung i a tlungmi a thil ruangah khan si loin cu bantuk chung i kar kan hlan zongah Pathian nih cun a kan hngalh. Pathian nih cun kan caan a ṭhan khua a kan khanpiaktu a sinak tu kha amah Pathian sinah lawmhnak chim ding hi Paul nih hika hmun ah hin zei caan paoh ah lunglawmhnak chim zungzal u law tiah a kan fialmi thazaang a kan pekmi si. Hi bia a chimtu pa Paul nunnak chungin pakhat te ka van char hmanh lai. Korin kuat hnihnak a ngan 12 a hme pakua kan rel a si ahcun kan chim tawnmi Paul thlacamnak kha kan hmuhmi cu si. Paul hi Pathian nih khuaruahhar in a hmanmi pa a si nain amah a takpum cung lila ah damlonak a ngei ve. Cu ah a fiangmi pakhat cu Pathian nih hin zumtu nangmah le keimah hi zaw lo ding, harnak tong lo ding, fahnak tong lo ding, ngaihchiatnak tong lo ding in a kan au lo. Sihmanhsehlaw cu bantuk kan ton zong ah zeitik caan hmanh ah umpitu ding in bia a kan kamhtu kan Pathian a si. A min thangṭha ko seh. Cucaah Paul zong hi Pathian nih a rianṭuantu ding a auh ko na tein harnak tong lo ding in a au lo i zawtnak tong lo ding in a au lo i harnak tong lo ding in a au lo. Sihmanhsehlaw cu bantuk cu a cung a tlun tik zongah Pathian nih a umpinak tu hngalhter a duh zungzalnak a si. Midang tampi a damtertu pa Paul a si ko. Mithi pa Eutychus hmanh thihnak chungin nunnak ah a lanhter ṭhantu Paul khuaruahhar in Pathian nih a hmanmi pa a si ko. Sihmanhsehlaw amah cungah amah a taksa chungah damlonak a ummi ruangah Pathian sinah peh thluahmah tein voi thum tiang thla a camnak kha Korin kuat hnihnak a ngan 12 chungah kan hmuhmi a si. Paul hi a zeisat dah a dam lonak a si hnga tiah fiang tein mah cu bak cu ti hi hmuh khawh dawh a si lo i sihmanhsehlaw cu chung cun a si kho men tiah ruahmi cu a um. A pakhatnak ah ruahdamhmi pakhat cu Galati peng ummi Khrihfabu hna ca a kuat hna tikah nan sin i cakuat ka ṭial tikah hin keimah kut in ka ṭial i cafang lian pipi in ka ṭial e a ti. Mah cucu a chimmi biafang char in Paul a dam lonak hi a mit ṭha hlah sehlaw a daw tiah a chimmi mi cheukhat an um. Cu he pehpar cun pakhat cu voikhat cu thawngṭha ruangah biaceih zung ah chuahpi a si. Cu biaceih zung i biaceihtu bawipa hmaika ah cun bia a chim tikah khan an sik, a hmai ah an bengh. Aho sinah dah bia ka chim ti hi nai hngalh lo ee tiah biahalnak an ngeih tikah Paul nih a lehmi hna cu ka ngaithiam u law ka hmaika a ummi hi aho set a si ti kha ka fet lo caah a si a timi ruang zongah hin a mit hi a thazaang dar thawm sehlaw ṭha tein khua hi fiang tein hmu kho ti hlah sehlaw a dawh tiah mi cheukhat nih a dam lonak a si kho men tiah a ruatmi an um. A pahnihnak mi cheukhat nih an ruahmi cu Paul cu thawngṭha ruangah hau lengah rak chuahpi lung in rak cheh a si. Cu lung in an rak cheh i a thi cang tiah an kaltakmi kha Pathian nih a bawmh i ai hrim ṭhan i a tho ṭhan i khuachung ah a lut i thawngṭha a chim ṭhan. Kha i thi lak in a thi cang ti kaltak in lung in an rak chehnak khan hma a pu le a si ṭheo lai tiah a ruatmi zong an um. Cun mi cheukhat nih an ruah ṭhanmi cu Paul hi voi tampi fungtuk ai huahmi a si i taksa hremnak voi tampi a in caah hin an hremnak ruangah a ruh zong a kiak kho a si, a thahri zong a rawk kho si tiah a chimmi an um. A zeisat hi dah a si ti hi kan fian lo zongah a fiangmi thil pakhat cu a takpum chung i a dam lonak dam lonak a ngeihmi chungin Pathian nih a lak piak nak hnga ding caah thla a cam ko caah hin anih zong nangmah le keimah bantuk tein harnak maw fahnak maw zawtnak pakhat khat cu a tong ti a langhtertu a si. Cu chung cun damnak a hmuh khawh nakhnga Pathian sinah voi thum peh thluahmah tein thla a cam. Paul nih thla a cam tikah ai ruahchanmi cu Pathian nih na dam lonak chungin, na fahnak chungin, na harnak chungin damnak kan pek cang ti hi Pathian sinin lehnak a hmuh dingmi ai ruahchan ve ko lai tiah ka ruah. Sihmanhsehlaw Baibal ca kan rel tikah a hme pakuanak ah Paul nih thla a cam dih ah tihin a chim. Pathian nih a ka lehnak cu ka vel hi na caah a za ko, zeicahtiah ka ṭhawnnak cu derthawmnak ah a lang ti hi a si, a ti. Damter na si cang, teipiak na si cang ti kha lehnak si loin Paul na dam lo zongah ka vel hi na caah a za ti hi Pathian sin a rami lehnak a si. Cu a sullam kei nih thazaang kai lakmi te cu Paul na takpum chungah fahnak um hmanh sehlaw nunnak an petu keimah ka si. Nunnak kan pek rih, kal khawhnak, ṭuan khawhnak kan pek rih, ka vel na caah a za ko rih dakaw ti hi Pathian lehnak a si ti hi thazaang kai lakmi cu si. Cu chung tein nannih zong thazaang pek kan duhmi te hna cu Pathian sinah hin thla kan cam. Cu kan thlacam ning tein Pathian nih kan let seh ti hi kan duh tawn. Sihmanhsehlaw kan thlacam ning tein Pathian nih a kan lat tawn lo nain kan nunnak ah Pathian bia ra vemi cu ka fa, ka fanu, ka fapa, ka vel hi na caah a za ko ti hi Pathian bia a si. Cucaah Paul nih ai fian tukmi cu aw ka derthawmnak chung in Pathian ṭhawnnak hei a langh hi ti ai fian caah cu a takpum chungah fahnak damlonak pakhat khat a um bu te khan thil dang a nunnak i Pathian nih thil ṭha a cung i a tuahmi vialte a van ruah ṭhan tikah dam lo bu te zong in Pathian sinah lawmhnak a chim khawh. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Amah cucu Pathian nih a kan halmi te a si. Kan nunnak ah hin Pathian sinah lawmh nun kan ngeih khawh zungzal nakhnga, Pathian sinah lunglawmh biachim raithawinak kan pek khawh zungzal nakhnga ding caah cun kanmah cungah a tlungmi kan harnak thil pakhat te lawng kan zoh si ahcun lawmh nun kan ngei lai lo nain Pathian nih kan cung i a tuahmi thil vialte kan ruah si ahcun cu nih cun a nung Pathian sinah hin lawmh nun a kan ngeihter zungzal lai ti hi nan sinah thazaang pek kan duhmi hna cu a si. Lawmh nun kan ngeih khawh le ngeih khawh lonak a biapi tukmi cu nangmah le keimah kan lungput cungah hin ai hngat ngaimi thil a si tiah ka ruah fawn. Tahchunhnak pakhat te ka van langhter hmanh lai. Tuni hi nikhua a chia ngai te. Tuni nikhua a chia ngaimi te kha lengchuah ai timmi, lengchuah a duhmi, pakhat kha program a ngeimi ni khuachiat ruang hna ah khan kan tuah khawh lo tikah cu a ni khuachiatnak te lawng kan ruah a si ahcun tu chun ah hin i lawmh lo a fawi taktak. Sihmanhsehlaw cu nikhua a chiatmi chung tein kannih nih lawmh nun kan ngeih khawh nakhnga ding caah cun Ruah a sur hi thlaikheu caah thingram caah a ṭha Pathian nih annih hna ti a toih hna tiin kan ruah a si ahcun cu nih cun lawmhnak lawmh nun a kan ngeihter ṭhan ko. Caan tampi zumtu kan nunnak ah Pathian sinah lawmhnak raithawinak kan pek khawh tawn lonak a ruang cu atu ka van chim hmasa bang khan Pathian nih kan cungah zei bantuk thil ṭha le thluachuah dah a kan pek timi nak nakin kan cung i a tlungmi duhtlin lonak harnak thil lawng te kha hmai kan satter tikah hin Pathian sinah lawmhnak raithawinak kan pek khawh tawn lonak a ruang a si ti te zong van chim chap ta ka duh. Salm 34 kan relmi Baibal caang khi David siangpahrang pa nih tette a khaanmi a si. Relnak pahnihnak ah cun a tuahmi thil ruangah khan ka thangṭhat lai tiah David siangpahrang pa nih Pathian cu upat thangṭhat raithawinak a pek. Salm 34 hi David siangpahrang pa nih zei bantuk caan ah dah a ṭialmi a si hnga ti hi kan zoh a si ahcun harnak a ton lio, ngaihchia ngai in, lungdong ngai in a duh lo taktakmi dirhmun a dir lio caan ah a chimmi, a phuahmi a si. Salm 34 pakhatnak in kan rel a si ahcun harnak ton lio caan i ṭialmi chimmi cu a lo ruam lo. Zei bantuk dirhmun in dah Salm 34 hi David siangpahrang pa nih a chim? David cu Pathian nih a cawisan tikah Saul nih a hnahchuah. Saul nih David cu tlaih awk le thah awkah a dawi. David cu khuakhat hnu khuakhat a zam lengmang, ai ṭhial lengmang. A chuahkehnak ram ah umnak hmunhma a ngei lo. Israel mi hna i an ral lian taktak cu Philistine mi an si ve. David cu Saul tlaihkhih lai phan le thah lai phan ah a zam lengmang i a donghnak ahcun ramri tiang a phan. Cu ramri tiang zong ahcun Saul nih cun David a um ti a theihnak poah ralkap a thlah hna, amah nih a kal hnawh rih. David zong cu Saul nih a rak dawi ṭhan kha a theih. Ramri Israel ramri a lonh a si ahcun Israel mi hna zeitik ah dah an ramri an lonh lai, kan ram an luh lai, kan tlaih hna lai, kan thah hna lai tiah sahngar nih ar a bawh bantuk in a rak bawhtu hna Philistine mi an um. David a awlok a chong, a lungre a thei. Cu lio caan ah David nih khua a ruat a ruat i pakhat a thinlung chungah a chuakmi biakhiahnak a tuahmi cu ka ram i ka um zongah Saul nih a ka tlaih lai, a ka thah ko lai caah hin ramri tu ka lonh lai i Filistin mi hna siangpahrang hna sin tu ah hin kei cu mihrut bantukin kai umter lai tiah biakhiahnak a tuah. Cucaah cun mihrut um in ai umter, a ka in a cilbuan bare ai tawhter i Filistin ram ah a lut. Filistin ralkap nih an tlaih ve. David a si ko a tina an um. Ralkap cheukhat nih an chawnh tikah a let hna lo. A cawlcang cu mihrut cawlcang in a cawlcang. A ka cun a cil hna a tawh tikah mihrut hei a si ko hi a tina an um. David a si ko a tina an um. An siangpahrang pa sinah an kalter, an kalpi. An siangpahrang pa nih biaruah awk a ṭha lo. Bia a hal zongah mihrut cawlcang cun a cawlcang. An siangpahrang pa nih zei ruangah dah mihrut hi keimah hmaika ah nan rak chuahpi kalpi u a ti hna i cu lio caan ah David siangpahrang pa nih Salm 34 hi a ṭialmi a si. A tonmi thil vialte cu van tuak hmanh mah le mah a fim komi mihrut dirhmun ah ai dirter lio caan ah khin dakaw Bawipa cu a tuahmi thil ruangah khan ka thangṭhat lai tiah Pathian cu sunparnak lawmhnak a pek khawh cu. David nih a dir hmun te lawng kha ruat sehlaw harnak a tonmi te lawng kha ruat sehlaw Pathian hi thangṭhatnak a pe kho lai lo. Pathian sinah hin lawmhnak bia a chim kho hrimhrim lai lo. Sihmanhsehlaw kha hmun kha lio caan ah a tonmi harnak nakin a nunnak ah Pathian nih a rianṭuannak le Pathian nih a zohkhenhnak le Pathian lamhruainak vialte a ruah tikah hin Pathian sinah lawmhnak bia a chim khawh thothonak hi a si ti hi nan sinah thazaang pek kan duhmi hna cu a si. Tu lio caan ah na nunnak ah Pathian sinah lawmhnak chim kho lo hna in an khamtu fahnak, harnak, damlonak na tonmi hna a um ve sual maw? Pathian nih na cung i thil ṭha a tuahmi lam an hruainak, thluachuah an peknak vialte kha ruat ṭhan hmanh. David siangpahrang pa nih Pathian nih ka cung i a tuahmi thil ruangah amah cu ka thangṭhat lai a ti bantuk tein Pathian hi na thangṭhat ko lai i Pathian sinah hin lawmh bia chim dingmi hi na ngei zungzal ko lai ti hi thazaang pek kan duhmi hna cu a si. Kan nunnak cio hi i zoh hna hmanh u sih. Atu na ṭhut lio te khan Pathian nih na cung i thil ṭha a tuahmi vialte kha van ruat hmanh. Pathian nih an ngaihthiamnak vialte van ruat hmanh. Pathian nih an cawisannak vialte, Pathian nih thilpuan ṭhaṭha an thawmhnak vialte, Pathian nih lam lo in hika mun an phurhnak vialte, nu le pa in fale in midang in Khrihfabu miphun in a lamkip in Pathian nih an cawisannak, Pathian nih thluachuahnak an pekmi vialte kha ruat hmanh. Salm 54 ah ka sin i nan pekchanhmi raithawinak cu lawmhnak chim i si ko seh a kan ti bantuk tein Pathian sinah hin lawmhnak chim ding raithawimi raithawinak hi kan ngei peng ko e ti hi tuzan lei ah thazaang pek kan duhmi hna cu a si. Cucaah biakharnak ah chim ka duhmi te cu kan cung i a tlungmi thil harnak, fahnak, zawtnak, tlamtlin lonak lawngte kan ruah peng a si ahcun Pathian ah hin kan i lawm kho lai lo na tein cu kan cung i a tlungmi thil harnak te lawng kha zoh loin Pathian nih cu harnak kan ton bu zong in a kan umpinak le thluachuah rel cawk lo he a kan thawmhnak kha Pathian rianṭuannak Pathian nih kan cung i a tuahmi kan ruah chih peng a si ahcun Pathian sinah hin lunglawmhnak chim ding kan ngei peng ko lai ti hi tuzan ah thazaang pek kan duhmi hna a si. A bia thluachuahnak petu kan Pathian nih sunparnak co ko seh.